Village style khe swnammani. Bo khe mui kwchak kaisa borok khe manwi ma hwka. Yak le? Yak? Oh. Ni bukhuk le bukhuk? Oh. Hello guys, hwnkhe haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Bahai tongbai norok, kha khlaio kaham no tongkhna hinwi, hwnkhe ang bo kaham no motamuti. Hwnkhe phung aisiri siri no vlog start khaikha, tamo hwnkhe ang mai misongno nai tongo phungni, hwnkhe phungni mai misongno nai tongo, hwnkhe oboni bagwi norokno phunukna hinwi ang tamo mui songnai, obo phunukna hinwi vlog start khaikha. Mai khe songwi paikha naidi, mai pungwi tongkha cooker o, hwnkhe sikamuk mui songnai eko. Sikamuk mui songnai, hwnkhe sikamuk bahai khe songnai norokno phunuknai, hwnkhe chini style, Tripura rok chamani style khe songnai, hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no choyasak, hwnkhe skip ta khaidi, bahai bahai khe song phunuknai ang. Guys, hwnkhe naidi bwtwi boksaka ang sikamuk songna bagwi. Sikamuk songna bagwi bwtwi boksaka, tamo hwnkhe bwtwi swkang boksanai. Hwnkhe mosor bai bwtwi, mosor hulwi bwtwi boksai rwkha ta. Hwnkhe er pore hwnkhe bwtwi kutuk kha hwnkhe se sikamuk rwnai. Hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe koi phul khakna phaikha tabuk khai. Koi phul khagwi sikamuk bai songna bagwi. Hwnkhe kwrwi kha. Koi phul bai songnai, sikamuk koi phul bai songkha hwnkhe thogo. Hwnkhe obo songna bagwi tabuk khagwi tukha ta. Hwnkhe norok nai tongdi, swnamwi paigana. Guys, hwnkhe chwng chini parani borok rok joto ahai khe songwi chao. Hwnkhe norok bahai khe songwi cha, norok comment khe sadi. Hwnkhe chajak hwnkhe ba like khaidi, share khaidi. Hwnkhe tai subscribe khaya hwnkhe khai kwlangdi kisa. Akhai norok nai tongdi, hwnkhe ang tabuk koi phul swnamnai, sikamuk rwnai, bwtwi kutuk kha, hwnkhe norokno phunukgano eko. Nugwi mankhana bwtwi kutuk kha, hwnkhe tabuk sikamuk rwsinai eko. Kutuk kha hwnkhe. Tei kaisa koi phul bo rwnai. Berma rwya hwnkhe mui thokya, oboni bagwi berma ma rwo. Som potsa rwjak hwnkhe tabuk khe som rinai. Aswkno hwnkhe tabuk khe munna bagwi nai chair saka kaisa manchai tongo. Ai nwng ta manwi cha? Ta manwi cha? Ta manwi cha? Papor. Papor chago. Masai phunuklai, yakolwi phunuklai. Bapre. Yakolna rwngo. Dada hinlai? O da ringkha. Shabash beta. Ni yak le? Yak? Oh. Ni bukhuk le bukhuk? Oh ma pharikha. Ega taka bua phunuklai, bua, bua. Bua, bua phunuk, bua phunuk, dakti, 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 bua phunuk. Hi, ani mui kutuk kha, saka mobile kok kya. Friends song naidi. Chini khetorok ahai wng tongo. Mui kuthung kaimani rok kotor kotor wng bai kha. Hwnkhe tabuk khai kisa naithotok wng tongkha taisa. Bisi khe naithotok wng tongkha. O khe musuk khajak. Adar bo chaya haino wng tongkha. Ani bwsa thangkha ukolok ukolok. Kheto botok berainani bagwi thangkha. Haide. Kheto o thangya, mui nosto wngo, hem. Ta hinkhe berainani mamang gundi. Ani mui ahai wngkha. Mane munkha ta, mun tai kisa tonwi karinai. Hinkhe chwng khe aswk thok bai songchaya. ज़्यादा तेल से नहीं बनाते हम लोग स्नेल को, पानी और ड्राई फिश दे के बनाता है और कुछ नहीं देता है। तेल के बगैर भी टेस्टी लगती है। Village style khe swnammani chini parani borok rok joto hai kheno chao thokjak sugo tikhlaina phuru khe rosun rwui tikhlai kha hwnkhe o ma tasty wngo. Hwnkhe norokno taste khai phunuknai chaui phunuknai norok nai tongdi vlog no choyasa. Tikhlai wngkha miyani mui songjak ehe ta khe sakumu songjak. Akhai mai, mai toi phaikha, mai chani bagwi tabuk khai. Hwnkhe nwng nai tongdi choi. Kasi mai. Mai se phano. Mahang je nukjaya sini. Mai chalaio. Sakumu, sakumu taste khe phunuk ano. Sakumu thokka. Iko. Iko. Koi phol bai sikamuk songjak thokka thokka. Ekdom tasty wngkha te. Hinlai mama. Mai bo chagano mai. Mai bo chagano. O bakal saka ro. Hinkhe mai chabai gana, mai chabai pore malai sina. Sikamuk mui, aboni bagwi chai parkha, kwchak khe phunuk maliya khibi rohor baikha. Sikamuk bokholong ta bokholong khibi rohor baikha hinkhe. Bo khe mui thokjagoi tini khai mai cha, mui chai paro kha hinkhe manwi ma hwkha ta khe mai chai paikha hinkhe. I basa khe tang sijo basa basa. Tang. Nina yele. Sonaring aina nai ta khayo. Ar nai, ar nai. Phunuk, ikhe phunuk, bua phunuk, bua, bua. Ba, salai le, salai phunuk, salai phunuk. Ikhai phunuk, ikhai phunuk. Ba, salai tikhalai phunuk go, aina no. Aina no salai tikhalai phunuk.